Even if dem plot, na cut dem go cut with their wicked catapult. Dem go miss am on the spot. Believe in your God, whether na church or for mosque. You sweet like coconut and dem bitter like kola nut. My country people, I hail una twale. This na Ogbongelicious Naija Tori, and the name never change. My name na Precious Mazino, AKA As E Dey Hot. The papa wey born me gangan, e dey call me the Omote one of Isoko. Mama wey born me dey call me Wanyoma one of Imo State. If you drag am, you are on your own. This na the Ogbongelicious Naija Tori, that confirm program wey you fit find for only Super Screen Television, live and direct. You know as e dey go, the program dey talk about the things wey be say dey happen for our society, our everyday happening, as oyibo dey talk am, whether na for backyard o, whether na for bus stop o, as e take dey happen, na so we dey bring am dey come. The program get two segments. One we dey call am E Concern You. That one we dey talk wetin concern us for inside our society. Today own, we go dey talk about wetin concern our pikin plus education matter. When pikin fail, when e no sabi book, na who dey cause am? Na parents abi na the school? We go find out that one, because plus you wey dey house, you go chook mouth take follow me talk for inside this ogbongelicious matter. And the one wey we dey call Tori for Town, that one na the one wey be say we dey tell you wetin dey for newspaper as e dey hot. Make e no for lost, make no be like say I dey vex. When I come back, we go enter the ogbongelicious Tori for Town. Today, na me and you. Face me, I face you, oh, I no go run away. Oh yeah, make we go for a break. I no go run away. I stand gidigba. Super Screen Television is now on StarTimes Channel 173. Now our tentacles are extended to give you the very best of sports, news, entertainment shows, current affairs, blockbuster movies, and lots more. Tune in to StarTimes Channel 173 and enjoy the very best of Super Screen Television. Now you're talking. My country people, I twale for una. I tell una say I go come back. And true, true, yes, I don land. I don come back. You know as e dey go, you know as we dey do am, you know say e dey hot. This na ogbongelicious Naija Tori. Make e no for lost, you know say today na only me and you. And you know dey be like say na only me. I be like say we plenty well well, because I know say una wey dey watch me for house, una dey watch me. Because say king no come for village festival, e no mean say people no go dey for village square. Na im make today we go still do our tradition for inside the program. You wey dey for house, make you dey learn am, because one day I dey talk am, na you go dey for this cold seat. I no go call am hot seat, because if e too hot, e fit dey burn you. So na you go dey for this cold, sweet ice cream seat wey be say I sit down so. So make you follow me do am. The one we go do na the slogan, and you wey dey for house, go carry anything, sheke sheke wey you say dey go church, anything, just follow me do am. So make we do that one. Naija Tori, talk your own as e dey hot. Now, now, now. Oya, let's go there. Talk your own as e dey hot. Now, now, now. I dey talk something, I say person no dey dey for inside river wey soap dey enter im eye. Person no go dey where water dey when e no fit wash im eye. So the one wey I get for here na inside Vanguard, and I go take am small small so that una go know as e dey go for that matter. Minimum wage, NAT storms NASS public hearing, and that one you go find am for inside the Vanguard. And this one wey talk say federal government will silence me if there is skeleton in my cupboard. Na Oga Saraki na im talk that one for inside that matter. And we still get another tori for here wey say US, other Western powers to deploy satellite to monitor next month coup. That one na inside the article things, na dem say talk that one. And this one wey concern Oga Buhari, when e name dey for matter, e say Buhari has shown his disregard for Nigeria constitution. Aha, this one wey dem talk so, you go find out, make you know the person. If I tell you the person wey talk am, e go be like say I dey show you orijo wey dey inside the paper. So you go find out say Buhari has shown his disregard for Nigeria's constitution. Na somebody, somebody na talk am, abeg make you grab am. And this one wey concern Onnoghen, say removal portends grave danger in 2019 polls. Na dem talk am that one for inside the Onnoghen matter. Lassa fever, e don dey Lassa the people, and the one wey dey for here say Lassa fever kills five in Plateau. Ah, 73 contacts in monitor. And this one still draw mouth inside the matter wey I wan talk. Because this rat thing so, rat full everywhere, and the kind rat wey dey, I no even dey know whether the rat sef dey study one kind course wey be say before you turn your eye, dem don move. You no go even know the one wey be Lassa, the one wey no be Lassa, but make you know say if rat dey for your environment, e dey very, very, very dangerous. Some rat sef, dem dey leave the food, no be even the Lassa own, dem dey go chop people document. And I know say rat no dey look television, but abeg, you wey dey look television, no give dem chance. Anywhere wey you see dem, as oyibo dey call dem, na pest. Oya, make you pursue dem, make you find things wey be say you go do wey dem go take kpai, because this body wey you see so, e good make the body stand kakaraka. And the one wey I get for here say thief steal Uber driver cab with a wooden pistol. Dem come nab one person. Wey be say all these people wey be say una, all the fine boys, abeg una for inside this matter, abeg, abeg. That time for that Christmas time, many people do many wrong, wrong things. Now Christmas don pass, abeg, make you cool your temper, make country for better, make una no dey thief people things. Na beg I dey beg una for this television so. And the one wey be say I get for inside the Nation's newspaper, na e still concern this Onnoghen matter. E say NJC members in move to save judiciary. This one na confirm informate wey dey inside that matter. Ex-VP to Buhari, e say the world is watching you. This story na the kind story wey I talk say e dey wear bikini. This one wey dem tell person say the world is watching you. Oho, make you find that story. And the minimum wage matter, Labour takes case to public hearing. Onto the matter, still on still, no shaking. Dem carry the matter to inside dem public hearing. IG retires seven DIGs. Omo, this matter, e carry belle. We no know when e go deliver. So if you want make the matter deliver, abeg make you grab the Nation's newspaper. INEC excludes Zakari and others from collation. This matter, e don dey tough every day. The one wey concern this election matter. ASUU tackles federal government over 163 billion varsity funds. Na naira, dem talk that one, no be dollars. So dem dey talk say ASUU, dem dey tackle federal government for inside this matter. So make you try. You know say when two people dey tackle themselves, you sef wey be the third party will be like referee for the matter. Make you read am. If you no read am, you no go know whether you be referee for the matter. Then police gives 1 week ultimatum to illegal firearms holder. So police, dem don talk put for inside their matter. You know say their talk, once dem talk, na direct talk. So una abeg, all the people wey get the illegal firearms, I never get one before. Abeg, if you get, and e dey illegal, abeg, dem don give you ultimatum for inside 1 week. World leaders dey seek more investment in Africa. That one na confirm informate for inside Wodu order fire over Atiku's endorsement. Aha. This matter wey dey ground so na the election matter and different, different thing unto the endorsement. Abeg, make you try get that matter. CJN suspension, APC senators on red alert. And you know say we get red alert. Even traffic light sef, you get red color. But this one, dem say na red alert. And the APC senators say dem dey on red alert unto this CJN suspension matter. I didn't condemn CJN suspension, says Aisha Buhari. Na Oga Presido wife na im talk that one. The story wey I get for you na the one wey wan punch you. Na make I dey gather stamina so that the story no go punch you. If e punch you sef, you go bounce back. But all the same, na the one wey be say you go take get correct informate. And na for only Super Screen Television, live and direct. My confirm people, make I continue. I hear somebody wey say make I continue. Unto the Onnoghen matter, NJC holds emergency meeting for inside the matter. Federal government dey release this fund to purchase 12 Tucano aircraft. That matter, e don enter the fly fly things. Make you try find out how the matter be. Osinbajo, APC Southwest, woe voters for Buhari. This election matter, be like say na im come full everywhere. So no dull yourself, make you get Punch newspaper. 2019 election, Kannywood endorses Atiku for president. And this one, e dey for there. 639 post-primary court cases threatening 2019 election. You know say the arm of government wey be judiciary, you know say e be strong arm, and anything wey affect them go affect this election matter. So dem don dey tell you say na 639 post-primary court cases. Abeg, make dem try to do am, make everything sengemenge, because we no want anything wey go spoil this election. Onnoghen to challenge suspension in court, police. Na im dem talk that one for inside their different separate matter. Police retire DIG, that one na different one. Then this Onnoghen to challenge suspension in court, that one na another confirm informate wey dey there. Daily Trust, Daily Trust for the matter. I go trust you for the matter for this one wey e be say e dey for ground today. E say NJC holds emergency meeting over Onnoghen. Be like say this Onnoghen matter, e don full everywhere like sardine. So e no good say as the matter full everywhere, you sef you no read, make you know wetin dey inside this matter. ASUU may end strike this week. Prophecy, dem give that prophecy for inside page 7. Say this strike, e go end. Gunmen kidnap seven at football viewing center in Zamfara. Hey, bad people, una don start again for inside the page 8 matter. This one wey be say una don dey kidnap people for inside viewing center. I no know wetin una wan collect, whether na the television, abi na the football, abi na the people una wan carry. Abeg, make we try to dey try so that our ministry go go the permanent site. If I stand for bus stop, I no safe, e no good. If you dey for viewing center, person no safe, e no good. So make you make sure say that your neighbor wey be say e dey by your side, wey dem dey call your citizen, your fellow neighbor, abeg, even if bad thing dey come your mind, I quench that bad thing so that that bad thing, e no go get hand for inside your life. Then federal government to exclude AMCON debtors from government business. That one, na so dem talk that one. Today's story, e robust, e full, e orobo. And I hope say as I don talk am so, you sef, you don get the koko. Na so I take wrap this one wey we dey call tori, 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 tori for town. When we come back, we go enter into wetin oyibo dey call nitty gritty. Ask people wey go school, I just learn am this morning. Then another time we come dey talk about the pros and the cons. Ask people wey go school, make e no for hard you. E mean say the advantage and the disadvantage wey concern this matter, say pikin no dey fail, pikin dey fail, e no dey do well. Who dey cause am? Na the parents abi na the school? You wey the parents wey be say you dey watch me, abeg tell me today, all the pikin wey be say dem no know book, dem go know book by force. If you dey do something wey make dem no know book, we go expose everything, dem go start to dey know book. I wan apologize because the one I dey come back for inside this break, so I go sing una confirm song. Aunty Sinach, no vex, I get to turn this your song, maybe say e make sense and e sengemenge. No shake am, when we come for break, we go finish that matter. I twale, we dey come back.